ជាពុទ្ធនាដឹកនាំតាំងពីថ្នាក់លើរហូតដល់ខេត្តនិងផ្នែកពាក់ព័ន្ធបានជ្រាបថាដោយសារខាងវៀតណាមគឺបានបិទជាស្ថាពរទៅលើបញ្ហាបិទគេថាបិទជាបដិសន្ធក៏ថាបានបិទជាស្ថាពរក៏បានអំពីបញ្ហាច្រកព្រំដែនរវាងកម្ពុជានិងវៀតណាមហើយមិនបានជូនដំណឹងឲ្យយើងបានដឹងទេនេះជាការមួយដែលយើងពិបាកយល់ប៉ុន្តែគាត់យើងយោគយល់ទៅដល់ការដែលគាត់មានការចាំបាច់ដើម្បីនឹងការពារជំងឺរបស់ប្រជាជនគាត់ប៉ុន្តែគាត់ក៏ត្រូវតែយល់ថាយើងក៏មានការចាំបាច់ដើម្បីនឹងការពារប្រជាជនយើងដែរដូចជាករណីនាវាដែលចេញពីគាត់មកគឺមានអ្នកជំងឺរហូត3នាក់ហើយយើងមិនទាន់បានជួបជូនជំងឺណាមួយទៅឲ្យគាត់ទេប៉ុន្តែរឿងដែលសំខាន់គឺថាពលរដ្ឋគ្រប់ទាំងអស់រាប់ទាំងពលរដ្ឋគាត់បើមកដល់កម្ពុជាចូលត្រឡប់ទៅវិញឬក៏ទៅប្រទេសណាក៏ដោយជាពិសេសមកកម្ពុជាហ្នឹងត្រឡប់ទៅវិញក៏គង់តែជាប់បម្រាម14ថ្ងៃដដែលចឹងប្រជាជនយើងចូលទៅកតក៏ចូលទៅក្នុង14ថ្ងៃហើយប្រជាជនកតដែលមកយើងត្រឡប់ទៅវិញក៏ត្រូវដាក់ខ្លួននៅឯកត14ថ្ងៃអញ្ចឹងក្នុងរយៈពេលហ្នឹងយើងស្នើសុំឲ្យប្រជាជនវៀតណាមកុំធ្វើដំណើរមកកម្ពុជាក្នុងរយៈពេលដែលវៀតណាមហាមឃាត់ខ្ញុំបានពិភាក្សាជាមួយសម្តេចក្លាហោមសុខេងក្នុងឋានៈគាត់ជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃដែលស្របទៅតាមសមត្ថកិច្ចដែលច្បាប់បានប្រគល់គឺឲ្យប្រកាសមិនឲ្យប្រជាជនវៀតណាមឆ្លងកាត់ចូលមកកម្ពុជាទេហើយដែលត្រូវជូនដំណឹងពីពេលនេះរហូតទៅដល់0ម៉ោងថ្ងៃ20ទៅនៅម៉ោង12យប់ថ្ងៃ20ទើបយើងចាប់អនុវត្តខុសគ្នាជាមួយវៀតណាមដែលចាប់អនុវត្តពីយប់មិញហើយតែយើងមិនទៅដឹងផងយើងដឹងផងមូលហេតុសំខាន់នៅទីនេះគឺយើងចង់អាណិតប្រជាជនវៀតណាមទៅវិញទេមកដល់ស្រុកខ្មែរហើយត្រឡប់ទៅវិញទៅត្រូវទៅជាប់បម្រាមនៅឯវៀតណាមនោះហើយបើសិនជាវៀតណាមមិនឲ្យទៅទេតើគាត់ស្នាក់នៅស្រុកខ្មែរដោយខុសច្បាប់ឬយ៉ាងម៉េចនេះជាបញ្ហាដែលយើងមិនមែនជាការសងសឹកឬឆ្លើយតបទាំងគម្រោះគម្រួយទេក៏ប៉ុន្តែយើងមានហេតុផលដើម្បីបញ្ជាក់ឲ្យគាត់បានដឹងឲ្យប្រជាជនវៀតណាមបានដឹងថាដែលរឿងហេតុតែមិនបានចូលមកកម្ពុជាគឺយើងអាណិតពួកគាត់ទៅវិញទេព្រោះពួកគាត់ត្រឡប់ទៅវិញត្រូវនៅជាប់ដាក់ដាច់ឲ្យដាច់តឡៃរយៈពេល14ថ្ងៃអញ្ចឹងស្ថានភាពនេះជាស្ថានភាពដែលវាមិនគួរកប់បីទេនៅក្នុងរយៈពេលហ្នឹងប្រជាជនកម្ពុជាយើងឆ្លងទៅវៀតណាមក្នុងរយៈពេលនេះតិចណាស់ក៏ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះយោងតាមស្ថិតិប្រជាជនវៀតណាមឆ្លងចូលមកកម្ពុជាប្រមាណជាង300នាក់ឯណោះអញ្ចឹងប្រជាជនវៀតណាមឆ្លងមកកម្ពុជាបានហើយកម្ពុជាឆ្លងទៅវៀតណាមត្រូវជាប់ចូលបម្រាមចូលបម្រាមប៉ុន្តែឥឡូវគឺថាអ្នកដែលបានឆ្លងកាត់ទៅយើងក៏សូមឲ្យអាជ្ញាធរនៅតាមទួលដែនទាំងអស់ជាពិសេសខេត្តនៅតាមទួលដែនគឺស្នើតាក់ទងពីខាងវៀតណាមបើសិនជាជួនជឿកម្ពុជាយើងឆ្លងទៅវៀតណាមហើយវៀតណាមបានដាក់នៅក្នុងបម្រាមគឺសូមឲ្យវៀតណាមជួយប្រគល់ប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងត្រឡប់មកសកណាវិញព្រោះនៅក្នុង14ថ្ងៃនៅទីនោះវាលំបាកអស់សុបាយគេហើយយើងក៏លំបាកខាតការងាររបស់យើងទៀតយើងក៏សូមហាមប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងទាំងអស់ក៏មិនឲ្យឆ្លងទៅវៀតណាមព្រោះទោះបីយើងឆ្លងទៅក៏គេមិនឲ្យចូលដែរព្រោះគេមិនឲ្យចូលឬក៏គេចូលប៉ុន្តែយកទៅដាក់កន្លែងឃុំអញ្ចឹងគឺសូមឲ្យអាជ្ញាធរតាមទួលដែនទាំងអស់ទៅជាប់នៅតាមព្រំដែនវៀតណាមទាំងអស់គឺចាប់ផ្ដើមពិនិត្យមើលតើមានពលរដ្ឋយើងឆ្លងកាត់ទៅខាងវៀតណាមហើយវៀតណាម
ban bậc hàng tục nơi tiền nô rồi ọt và dân chỉ miên cứ sống ở cái chuối và chun từ lọc mà càng phải chịu bình hỡi và to pin nô cứ ở nhà thô tam tua đan tầm o nâng cho lọ phôm đan tầm o chạp bị mong đọc bị giúp ngay tìm một khi miền đây ta dương nở xoá dương chun tầm đăng ở Việt Nam chiên xe sắp bằng bảy màu khóc vì Việt Nam đây mình ban chun tầm đăng ở dương to tật sọc được chứ nên mình mến chỉ cô ca bà đề ca thì cô ca bà đề ca ta cả nạp bất bất tầng ọc nì còn đây có bất chạy cả tao phía ký dương mình ban xong sắc cho phố Việt Nam thì còn vẫn đây dương dục dối cho phố phía chuyên Việt Nam mình chọn ai từ cho bà ram Việt Nam chênh phí phía tây Việt Nam châu Việt Nam vinh bàn mà châu Việt Nam vinh bàn châu tới từ cho ta đạo bà ram đã buồn ngày hai bà mình phố châu tới thế nơi thọc máy cứ nơi khổ chạp à nâng cứ chia chồng nói đại cua đại trời anh vọt hơi bầm ram nè nâng trời thưa rồi hốt đau Việt Nam lướt bầm ram chênh lướt bầm ram chênh tầm ròn anh nâng cứ đầm bay dương đọc sài ba nhà hai chùm bụi kia anh nâng cứ xông hơi cục tì cái lại tầng hóa tờ tua dọc tờ anh vọt chỉ bị xét cứ bằng đạc hẹt hơi nâng nó có ba nơi tạm cho rõ phụng đàn coi nơi tạm cho rõ phụng đàn cứ trời anh vọt nơi ca cắt đạch cầm hồi miền ca tròn tới tròn máu nơi không có dựa phía đây Việt Nam anh vọt hỏi ca lược lên nơi phía nà nó cứ hạ sáy từ lưu Việt Nam cứ lược lên nơi phía nà nế chỉ ca tròn to mũi đằng bây nơi dương đọc sáy bà nhà chỉ huyến cứ thà mân bà cót tha Việt Nam cứ biết chữ ngư tê mân bà cót tha Việt Nam cứ biết chữ ngư tê Việt Nam ban bà chun chữ ngư bây nè ban mà hỏi cam bà chế ta mà dựa cặp bà đại tranh pi công hồ chí minh từ đó của phong cham ruồi sai từ hơi dương bản toàn ban chụp chun chữ ngữ từ ở Việt Nam nam mà nẹt thế miệt cay từ bị chun chia chụp bớt mà nẹt hoa tranh bị xiêm riếp hơi từ hồ chí minh hơi từ na của gia tập bản năng dân tế pa nhà ní chụp pa nhà muối để dương tre ăn vọt hơi xong ăn vọt ở ban prom ria vô chật vô thảm kia mình mến chữ ca để dương bắt băng xa một kỳ chung với Việt Nam thì có một tay Việt Nam ban bạc căn dốc nơi ế rìa bọt mũi để có ca phía bởi chí chuôn bỏ cọt dương có tới ăn vót nơi vì thiên là ca mũi ca phía bởi chí chuôn bỏ dương phòng này rồi chứ này phải nhờ hắn ý dương có khai chlong phía Việt Nam này pro Việt Nam ban con xong coi thả dương có chưa cái lấy mê rô à dương có chặt tục tha Việt Nam có cái lấy mê rô này à nâng về miền tây miền màu về miền tập long khang à nâng cứ xong dương bản chất tục thao Việt Nam chứ cái lấy mê rô kì có phần thái có cái lấy sang say hay có sang say mà lưu dương dương có sang say lưu con này miền sức sang say trong sang kháng hay miền sức nâng cao phía bởi chứa bó rốt rồi bọc luôn trong sang kháng nâng cứ xong hồi khẳng kông hàn vót phần thái trở miền phía tuần luôn khét nâng khét ai thua tầm đạn một khí đảm bấy cho cha đoạt sài bà nhà hà đôi chứa bà nhà hà tệ tân là người rương đại biểu miên cốt thân nạc và toàn ủ tiêu hóa phương chê bình rư có miên mà hân đại hiếp sinh sinh nhưng nơi tổng đẹp nó cũng như rồi ngày ai thôi tới tam tôi đàn vẫn thấy bị chiêu bó rớt trở phá ca thuê tổng nào phá thơ tổng nào kháng ca phá phá đô tổng đính và dân bà ai thơ tổng bán à nâng cư dương à dương chá lông tổng tổng đính kháng đâu đã bây vô chôn vào sổng dương rùa chơi hàng cốt chlong mà vô tầm này càng đấy đảm bay vô thì chỗ dọc cọt dẫn bên này chỉ cắm nơi tây tầm nào cá thầm đà đảm bay ơi nên bên này chỉ cắm tam tua đá nơi tây tầm nào cá thầm đá dương anh vót vị thi nương tư Việt Nam đất tầm đến máu nơi đặt nơi cái lại nào mùi dương vô lán tật đất trên bị nồng màu hay dương đất tầm đến vô tới đặt nơi cái lại nào mùi Việt Nam vô vô cả đây nè lán một đất tùm ninh nâng chôn tới Việt Nam từ chẳng cứ tùm ninh nơi tầm miên cao phạm rô bán ta mà dựa đầy dương mình bực chlom vì Campuchia chôn tới Việt Nam hồi phi Việt Nam chôn vào Campuchia thì chẳng cứ dương nơi ra xa tùm đẹp vòng thòm đá nơi tùm đẹp tùm đông bình định trực cam tùm đẹp tùm đông tam tua đèn dây giấy lược lên tới trả ra cho bình chương phá rốt đảm bấy chiêu cắt đách nơi ở đây này chùm ngư t
tàng lái đại chlong pi Việt Nam cho Campuchia rưu pi Campuchia chlong cho Việt Nam nơi khu nông phê đại Việt Nam đặc bòm rám đọc buôn ngày xâm rắp bùa rọt tầng hóa rọt tầng bùa rọt Việt Nam chân tế dương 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 cho bộ phần chí chân Việt Nam tương dương thuơ chạp và khom trời thuơ bạp đi xong ô cun xong dô tờ an vọt.